Estos cartres son de una Toyota Runner 2007. Cuando usted frene y la guagua le haga un cup y usted lo tenga vuelto loco el sonido y vaya a 200.000 mecánicos y no encuentre el fallo, busquen en los cartres de arriba, señores. Miren cómo está ese bus. Miren. Cuando hace esto que usted frena, eso se manda ¡pop! Y choca con el tornillo y la arandela. ¡Can! Causa un ruido. Toyota Runner 2007.